di'ak ba telespetadores GMN TV no ouvintes Rádiu Nasionál GMN TV. Benvindu mai iha programa Haburas Vida Espirituál, hamutuk ho ha'u, Padre João Boavida. Iha epizódiu ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba Dom Bosco ninia moto, Dom Bosco ninia lema, ne'ebé dehan iha lian latin, Da mihi animas, cetra tolle. Ne'ebé nia sentidu mak dehan, fó klamar mai ha'u, buat seluk lori bá. Moto ida-ne'e simples tebetebes, maibé ida-ne'e mak define Dom Bosco ninia moris tomak, define buat hotu ne'ebé nia halo. Ko'alia kona-ba salvasaun foin-sa'e sira-nian. Bainhira Dom Bosco ordena tiha Amu-lulik, nia halo rezolusaun lubuk ida, rezolusaun katak propózitu ka hanesan planu moris nian, planu pesoál ne'ebé nia tenke halo. Iha barak loos, iha sia, maibé iha haat ne'ebé importante tebetebes. Primeiru ne'e Dom Bosco dehan, nia sei la uza, sei uza nia tempu ho di'ak. Nia dehan nia sei uza nia tempu ho di'ak. I segundu, nia dehan nia sei la bá iha atividade rekreativu sira, la la'o pasiar, se la'ós atu bá fó sakramentu ba sarani sira. Rua ne'e fó hanoin mai ita katak Dom Bosco hakarak atu halo mortifikasaun, liuliu hodi la gasta ninia tempu ba buat sira ne'ebé ladún iha folin, iha ligasaun ho ninia vida Amu-lulik nian. Iha segundu pontu nia dehan, terseiru nia dehan, ha'u prontu atu terus, atu sofre umilhasaun ka buat hotu ba salvasaun klamar sira-nian. No kuartu nia dehan, karidade no bondade São Francisco de Sales nian mak sei sai ha'u-nia matadalan. Iha aspetu rua ikus, kona-ba ninia prontidaun atu simu terus no sofrimentu hotu, ka ninia hakarak atu imita tuir São Francisco de Sales ne'e, hatudu kona-ba ninia paixaun, ninia karidade pastorál, ninia domin nu'udar bibi-atan di'ak ba iha ninia servisu. Ne'ebé la'ós buat fasil ida, katak servisu ba salvasaun klamar sira-nian ne'e, dala ruma halo nia terus, dala ruma halo nia sente moe uitoan, dala ruma nia esperiénsia difikuldades oioin, maibé nia tenke aguenta tanba ida-ne'e ba salvasaun klamar nian. I segundu, iha situasaun sira ne'ebé atu servisu ba foin-sa'e sira-ne'e, presiza liu mak hahalok domin nian, hahalok karidade, no mós la'ós hahalok domin no karidade de'it, maibé servisu ba foin-sa'e sira-ne'e presiza pasiénsia, pasiénsia ne'ebé boot tebetebes, tanba foin-sa'e sira-nia hanoin ne'e muda beibeik, sira la'ós metin de'it ba ida, ohin sira ko'alia ida, aban sira bele muda fali, bainrua sira bele bá fali iha buat seluk. Tanba ne'e, ida ne'ebé hakarak atu eduka foin-sa'e sira, rekere pasiénsia ne'ebé boot tebetebes. Entaun ida-ne'e mak Dom Bosco hakarak atu halo iha ninia moris. I tanba ne'e mak iha ninia moris tomak, ninia liafuan sira, kuaze nia ko'alia kona-ba ninia kompaixaun, ko'alia kona-ba ninia domin ba foin-sa'e sira. No ita rona liuliu ninia preokupasaun ba foin-sa'e sira-nia salvasaun, ita rona nia dehan hanesan ne'e. Beatu Miguel Rua, nia fó testemuña kona-ba Dom Bosco ninia domin, ninia paixaun ba foin-sa'e sira, nia dehan, nia la la'o hakat ida, la dehan liafuan ida, la halo knaar ida, be la buka joven sira ninia salvasaun. Entaun nia preokupasaun mak ida-ne'e, da mihi animas, fó klamar mai ha'u, no buat seluk lori bá. Buat seluk lori bá katak nia la interese ho joven sira ninia rikusoin, la interese ho buat sira-ne'e, maibé buat ne'ebé importante mak bainhira foin-sa'e ida hakarak atu submete ninia an ba iha Dom Bosco, atu Dom Bosco bele eduka nia atu bele sai santu, atu bele bá lalehan, atu bele hetan dalan loos hodi tuir Na'i Maromak, atu hetan moris ne'ebé nakonu iha Jesus Kristu. Hafoin ninia moto ida-ne'e mós fó hanoin mai ita katak buat ida ne'ebé importante liu iha ita-nia moris, liuliu se ita hakarak atu haburas ita-nia vida espirituál mak ida-ne'e. Orizonte ida ne'ebé tenke dudu ita, ka objetivu ida ne'ebé tenke lori ita hakat ba oin, mak salvasaun klamar sira-nian. Ema ida ne'ebé servisu maka'as atu bele soi ninia moris, atu bele salva ninia an, atu bele bá lalehan, atu bele sai santu, automatikamente nia iha buat rua ne'ebé importante. Primeiru, nia hakarak hatudu ninia domin ba Maromak. Segundu, nia hakarak hatudu ninia domin ba ema seluk, hanesan Jesus Kristu fó hela iha ninia mandamentu foun. Entaun, se ita hakarak haburas ita-nia vida espirituál, mak ita koko atu tau iha prátika hahalok di'ak sira ne'ebé ita halo ba Maromak, no halo ba ema seluk. Ita halo ba Maromak mak saida? Bainhira ita hatene atu reza. La'ós de'it iha igreja, maibé iha uma. Inan-aman sira hakaas an atu eduka oan sira iha moris espirituál nian. Reza hamutuk nu'udar família. Halo ita-nia obrigasaun sarani nian ho di'ak, iha liuliu iha vida orasaun nian, mak ida-ne'e ita hatudu ita-nia domin ba Na'i Maromak. Maibé atu vida espirituál ne'e la'o di'ak, ita la'ós de'it fortifika, hakbiit ita-nia relasaun ho Na'i Maromak liuhusi ita-nia orasaun pesoál sira, ka orasaun hamutuk ho komunidade sarani sira. Hanesan iha Eukaristia, ka iha igreja, ba reza iha igreja, maibé mós presiza ita atu halo buat di'ak ba ita-nia maluk sira. Halo buat di'ak ba ita-nia maluk sira mak saida? Halo buat di'ak ba ita-nia maluk sira mak hahalok sira ne'ebé hatene atu fahe tempu ho sira. Hatene atu ko'alia di'ak kona-ba ema seluk. Hatene atu serví ema seluk iha ita ninia moris. Buat sira mak bainhira ita halo, ita haburas ita-nia vida espirituál. Tanba ne'e bainhira ita ko'alia kona ita-nia fiar sarani nian, ita la ko'alia de'it kona-ba ita-nia vida orasaun nian. Ita la ko'alia de'it kona-ba ita-nia vida morál, pesoál, ne'ebé ita halo para ita ne'e bele sai di'ak. Maibé haburas vida espirituál ninia sentidu mak ida-ne'e. Katak ita mós presiza halo di'ak ba ema sira seluk. No Dami Animas Cetra Tole fó hanoin mós mai ita kona-ba ida-ne'e. Katak ita-nia moris ne'e, ita-nia prioridade ida-ne'e mak ne'ebé ita bele halo nu'udar ema sarani, mak liuliu atu tau ita-nia preokupasaun nu'udar salvasaun ba ita-nia klamar ne'ebé importante tebetebes. Ita ema dala barak liu ita hala'o ita-nia moris ne'e simples liu, to'o ita haluha katak ita ema ne'e nu'udar ema tanba ita iha isin, ita iha klamar. Dala ruma ita servisu maka'as hodi kuidadu ita-nia isin. Ita fó nutrisaun ne'ebé di'ak. Ita moras uitoan ita buka ai-moruk. Ita buka buat di'ak wa'in oioin ba ita-nia isin. Maibé dala ruma aspetu ida ne'ebé neglijente, ne'ebé dala ruma ita la hanoin atu tau matan, mak ita ninia klamar. Hahán espirituál ba ita-nia klamar sira. Hahán espirituál mai husi ne'ebé? Husi sakramentu sira. Konfisaun, komuñaun, matrimóniu iha kreda. Buat sira-ne'e hotu faz parte husi hahán espirituál ba ita ninia klamar. Entaun, salvasaun loloos ne'e la'ós de'it kona-ba relasaun di'ak ho Maromak de'it, maibé relasaun di'ak ho Maromak ida-ne'e tenke dudu mós ita atu iha relasaun di'ak ho ita ninia maluk sira. Tanba ne'e Dom Bosco nu'udar amu lulik, nia la sai santu tanba de'it nia reza barak. Nia la sai santu tanba de'it nia halo kontemplasaun barak. Maibé nia sai santu tanba nia reza barak, aleinde reza barak, i nia mós halo buat di'ak barak ba ema sira ne'ebé presiza nia tulun iha momentu ne'ebá, no liuliu ba foin-sa'e sira. Liuliu ba sira ne'ebé kiak, sira ne'ebé abandonadu, no sira ne'ebé ema la tau matan. Entaun iha ita-nia sosiedade ida-ne'e, ita iha ema barak ne'ebé presiza tebetebes ita-nia tulun. Bainhira ita hakarak halo di'ak ba sira-ne'e, bainhira ita oferese ita-nia tulun ba ema sira-ne'e, mak ita mós hatudu ita-nia vida espirituál ne'ebé di'ak, ita ninia moris espirituál ne'ebé ita bele dehan konsistente ho Maromak ninia ukun-fuan. Tanba ne'e mak ha'u hakarak atu fó hanoin fila fali, hanesan Santiago dehan, hatudu mai ha'u fiar ne'ebé la iha asaun, no ha'u sei hatudu fali ha'u-nia fiar ida ne'ebé hatudu liuhusi asaun.